Mae gyda fi barch mawr at unrhyw un sy'n medru dysgu iaith arall a'i choncro a'i defnyddio yn rhugl yn ddyddiol. A dyma sydd gyda ni nesaf, mae gyda ni dwy westau, dwy yn barod i siarad â ni. A croeso cynnes gyntaf oll i un o diwtoriad y Gymraeg gyda bwrdd iechyd Betsi Cadwaladr, Beth Jones, mae gyda ni ar y llinell. Helo Beth, pnawn da? Pnawn da, Sian, pnawn da. Neis i gael dy gwmni di. A wedyn, neith y ddwy o ni, groesawu Manuela, gweithio bod fi'n gweud yn iawn, Manuela Niemetscheck. Siwr wyt ti, Manuela? Hi, yes, mae Manuela Niemetscheck. Niemetscheck i fi gael hwnna'n gywir. Wel, diolch am gywir a fi. Croeso i Bore Cothi y ddwy o chi. Na i ddechrau gyda Beth. Nawr te, mae Manuela wedi ennill cystadleuaeth arbennig yn dyfe fel Dysgwr Cymraeg y flwyddyn gyda awdurdod Betsi Cadwaladr. Rhod y bit o hanes y gystadleuaeth i ni te Beth. Wrth gwrs, ia, llongyfarchiadau enfawr Manuela. Felly, ia, dyma'r eildro i ni gynnal y gystadleuaeth hon. A dyn ni'n mor falch ag dyna oedd pwrpas y gystadleuaeth oedd i ddathlu'n dysgwyr ni. Yn enwedig, dwi'n meddwl dros y 2 flynedd diwethaf yma efo'r pandemig, bod yn staff ni o fewn bwrdd iechyd Betsi Cadwaladr di dal ati ymrwymo i ddysgu'r Gymraeg. Felly oedd hi'n hynod o bwysig i ni fel tîm y Gymraeg i roed y cyfle i ddathlu yn dysgwyr ni. Felly nath daith dechrau nôl y mis Medi llynedd gyda tîm y Gymraeg yn gofyn i'n staff ni enwebu cydweithwyr oedd di gwneud argraff dda arnynt drwy ddysgu Cymraeg a'i bod nhw'n defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle i wella'r gwasanaeth ni'n cynnig i'n cleifion yma yng Ngogledd Cymru. Nathon ni dderbyn nifer fawr o enwebiadau, felly diolch o galon i bawb nath enwebu, da ni wir yn gwerthfawrogi hynny. Ac wedyn yn mis Ionawr, leni, dath ein beirniaid at ei gilydd i greu rhestr fer o 5, ac ein beirniaid oedd Linda Thomas, aelod annibynnol y bwrdd, Teresa Owen, cyfarwyddwr gweithredol iechyd y cyhoeddus, bwrdd iechyd Betsi Cadwaladr, ac hefyd yn beirniad gwadd oedd Bethan Gwanas. Yn amlwg, awdur poblogaidd iawn, ond erbyn nhw'n mae'n tiwtor Cymraeg profiadol yn tydi. Ydy yn wir, ie. Ydy panel da fyna, panel safonol iawn, felly mae hwnna'n gwneud derbyn y wobr yma, hyd yn oed yn fwy gwerthawr. Manuela, dyn ni dod mewn â Manuela Niemetscheck. Hi yw'r enillydd, a welon ni ym mhapur bro agoriad bod nhw wedi llongyfarch Manuela hefyd. Llongyfarchiadau ti, Manuela. Dere a dy hanes di ni, achos mae'n anhygol, achos ti'n dod o Ganada'n wreiddiol, yn dweud ti, Manuela? Yndw, diolch Sian. Dwi'n dod o Canada amreiddiol ac dwi wedi tyfu fyny o gwmpas llwyth o ieithoedd wahanol. Iaith cyntaf fi ydi Saesneg, ond dwi wedi fynd i ysgol yn Ffrangeg ac a clywed Almaeneg ac Almaeneg y Swistir adra efo rhieni fi ac pan dwi wedi bod yn ysgol uwchradd dwi wedi dysgu Sbaeneg hefyd, ond wedyn ar ôl fy ngrad celf, dwi wedi symud i Catalwnia a pigo Catalan fyny. Felly, pan dwi wedi symud i Gymru ac dysgu fy nradd meistr mewn therapi celf, a dwi wedi isio dechrau dysgu Cymraeg hefyd ac rwan dwi'n gweithio'n ddwyieithog. Ti'n gweud y mor syml, ond mae'n anhygol. Mae'n amlwg gyda ti glist a ti wedi gweithio'n galed hefyd i goncro'r ieithoedd yma, ond mae'n bownd o fod yn dod yn naturiol i ti. Bues ti yn Nant Gwrtheyrn, dwi'n deall hefyd, a wedi wneud cyrsiau wlpan? Dwi wedi gwneud y 2 ac y 2 o'n nhw wedi really helpu fi cael digon o hyder i dechrau sgyrsiau yn Cymraeg ac dechrau byw fy mywyd yn Cymraeg ac ar ôl y cyrsiau yna mae wedi just bod yn pwysig i fi i just bwrw ymlaen ac cymryd risgs ac paid y poeni amdan wneud camgymeriadau ac just mwynhau y profiad really. Mae'n wych. Pa fath o waith wyt ti'n neud yn dy swydd fel psychotherapydd celf?
Reit, felly dwi'n gweithio yn yr ysbyty yn iechyd meddwl oedolion ac hefyd dwi isio siarad grŵp yn y cymuned ac yn psychotherapi celf mae'n psychotherapi ond chi'n gallu defnyddio ac hefyd defnyddio deuddnyddiau celf I expresio teimladau chdi. Mae'n swnio'n ddifyr dros ben yn dyfe. A ti'n gwybod, mae'n fraint, mae'n siŵr I fod yng nghwmni rhai sy'n gallu, tymod, just mynegu hunain, tymod, yn dy gwmni di. Sut deimlad yw hwnna? Wel, dwi'n meddwl, efo gweithio'n dwyieithog, mae'n really pwysig yn iechyd meddwl, oherwydd mae gan iaith llawer i'w wneud a hunaniaeth ac gallwch chi teimlo'n wahanol mewn ieithoedd wahanol. Felly, dwi'n meddwl mae'n just mor pwysig yn arbennig byw yn Gwynedd hefyd bod chi'n gallu cynnig gwasanaeth yn dwyieithog I cleifion ac pobl yn y cymuned hefyd achos mae'n amdan sut ti'n teimlo ac creu perthynas ac mae iaith yn cael yn mor pwysig yn y sefyllfa yma. Wyt ti swnio mor gartrefol tymod yn yr iaith Cymraeg. Mae'n wych yn dywe. Na I ddyn nôl at Beth, tymod sut teimlad yw ei glywed Manuela yn sgwrsio fel hyn? Ti'n gwybod ni'n sgwrsio ar BBC Radio Cymru, mae'n gweithio'n ddwyieithog, mae'n gogro sawl iaith, mae'n falchder, mae'n siŵr Beth. Wrth gwrs. Oeddech chi'n glywed, dwi'n meddwl da ni'n galw Manuela yn Dysgwr erbyn rwan. Mae'n siarad Cymraeg yn hollol naturiol ac mae'n jyst yn llysgyned gwych ar ein cyfer ni I annog eraill ac I ysbrydoli eraill I ddysgu'r iaith na llongyfarchiadau enfawr Manuela. Ie, a fydd y gysadleuaeth mae'n parhau fi'n siŵr Beth? Bob 2 flynedd. Felly, dechrau, casglu fwy o enwau dysgwyr newydd wan i'r iaith Gymraeg, fel bod nhw efo 2 flynedd I gyrraedd lefel Manuela, gobeithio. Wel dim pwysau o gwbl. Diolch. A Manuela, lle mae cartref erbyn hyn? Yn Bethesda. Lle da, fi'n siŵr bod nhw'n gweud. A ti'n siŵr, digon o bobl I ymarfer y Gymraeg fyny? Mae'n lle braf I byw yn y cymuned. Mae'n llwyth o cyfle I siarad Cymraeg a pobl dim yn meindio pan chdi'n neud camgymeriadau. Mae nhw'n just gwerthfawrogi helpu ac bod dwi'n neud ymdrech I siarad. Felly mae'n lle braf ydy. A beth yw'r cyngor gorau gallu ti roi unrhyw un sy'n gwrando sy'n yn gweithio'n galed ar yr iaith, ti'n gwybod, ac yn gweld e'n anodd falle, ond yn trio'i gorau. Beth yw'r cyngor gorau gallu ti roi nhw, Manuela? Just deud, paid o rhoi gormod o pwysi ti di hun, mwynhau y proses ac really paid o poeni amdano neud camgymeriadau. Dwi'n neud nhw'n yn llwyth ac hyd yn oed os ti ddim yn dallt rhywbeth, just gofyn I trio egluro, ond just mwynhau y proses really. Mae'n gallu teimlo fel rhywbeth mawr yn y cychwyn pan chdi'n dechrau dysgu, ond efo camau bach a just profiad a neud o'n rhan o bywyd chdi really, mae'n dechrau mynd yn hawsach. Diolch I ti Manuela. Manuela Niemetscheck, hi yw Dysgwr Cymraeg y flwyddyn gydag awdurdod Betsi Cadwaladr. Beth Jones, diolch yn fawr I ti fel am dy waith hefyd gyda'r bwrdd ac yn un o'r diwtoried sy'n ysbrydoli eraill. Diolch i'r ddwy ohonoch chi am sgwrs fendigedig. Diolch galon Sian. Diolch. Croeso. Diolch fawr iawn.